ninche narenge patron ya committee ye nande nincho mu MCA we ward ya itibo nsa moino kuruga orobebe na ngote y'abantu baitoiga. Let us invest in social capital. Asengenjo origirerie story ya Naomi igasomete Nyaramba primary akagenda Nginda, lakini asengenjo obosani alete tukubwana no mweshimi wonde wensi chibesa changeiru igabwetekera omuntu nabona gote abana aba baito karekera mwaka romo ngina aroma gotuma gote banomorogi chi tradition chiri chiarire abana base baokora chichachi no chira chiwakiri no chira abantu abanga beshimwa no bara asengenjo garenge go interact na barabu kakanyorira gatebirine ene kaseniane kurunga gaye igona kigekogera tuachira asengenjo ya mabera manene na umigan text last week unago chigokuga agan text agantei chipiri chia mwengeire agande tafadhali ndigerie gasi chipiri chia ngengeire ngabwatanga motei ngukurigerinde yenda urike CV agorete tuirere omuntu yakwa egasi no tuarenge na dan agachamba kasi tuarenge ngamotei ngwareta agantei nyigwete ubengo endaka inchi nkore kuruka ndete CV ikuruka mae kunyira bwasi wantuma. Unfortunately Naomi tachete koirana Naomi agasira naringete kobori omondi ngikiabera Naomi omondi agante ina Naomi igarwara amatuka masini ni gwetobe unakoirana ngomorusie stage lakini bono ginkomuira nyagetari onte ina ango ndendera abana bane egente kike kando masana no twarenge na committee ye ngabate ibuna tora abantu betaun kero toreke birigo ngabate ingo barigerinde chiri busato tusange abantu abetaun n'abantu abaya tugachanga more than 20,000 umubero kairubosongo ngabate biga inche n'abasani bane ne familia yane nko make sure na changire 25,000 kurwa saba sani erinda abana Naomi bache bachire school litkolia lero kinaboka aseji 25,000 na ande nali yo mugavana Amos Kimominyari namotaiga kia mabera arari na manene Mheshimiwa tigambo ne protocol abantu barari bakogenda abaikira ubeterega afande Moses master plan events abantu bali twakonya wangu igataoni inchugo cha makonye familia so bono no mugavana nere namotaiya no muntu wa mabera manene una na inchembwa ta mabera nero menta 10,000 igo chonse chikire irenga 35,000 una tolensa na arigirio mu MC okurukudiukyo yagi masira nere ontebiria singenjo mwana oyu ngoto sabu arenge na ande gasi agotokora nengia na bare ngache nere nantumira 2,000 ige toto mbwate boniga ngorwa se familia ye ngoru chibesi chikuru kuna 37,000 igomo US nare nakwa nabono mambio ngegetoro okurukumova tio sano nero le US including my brother Wikiri na changeta se group na ruete 10,000 na ande namote tinje no mweshimiwa tingo enda matanga abana abantu baminto na ande nimbwata abantu kuruga abange bagwaka chikura itibo igo nabona ego sabana egetoro kiane ya 37,000 mama Naomi goko ande abana abu erinde ba